Inche ase erieta nkorokwa Walter Misire Momanyi, igo nkorwa Geta iga West Mugirango constituency. Igo mbwate eganga ya okorwanerera ekerogo eke buna kia obochumbe bwa West Mugirango, ase eng'encho narorire na abanto baito bachandekire naende bang'ainirwe. Nachire korusia abanto aba bakobang'aina erinde tokore egasi. Keiyo keria kemondo aripoti na bakorire. Nokoremereria tori koria tokona koremereria na keke etarakorwa, bono tiga ngo toire naintwe efursa eye gochia kobikora. Abana boda boda emechando eria babwate teri na mbatageti goakana ebango eye ya eserekari, omochando babwate nori bakobuna eserekari terabaroseria nonya mpara, naende banyore ebesa eywo bagochia goakana. Buna omochumba obo ninchi kobaroseria chipara. Egia kabere egasi y'omochumbe nochia korosia amachiko. Nabo ekonyarekana ndose nonya richiko bunge aria toete na mosikari tabwenereti gokuna gento gokuna boda boda. Serikali tobwate nebwate obweso yokorosia nonya na abasikari ba boda boda boka baria bakorwa ase eneo eywo baria ba understandetie emechando ya boda boda. Igo obochumbe obo nkorigia nobwo ogochia gochenchia nonya ne chisheria, omochumbe oria tobwate, tana kobeka nonya sheria mobunge, tana goetia kende, tana korosia nonya sheria mo. Igo nakio ekegumete na gasi ki yaito mono mono. Steve omogaka ominto omoelder orabete omochumbe igo twamanyete na nachia gotoroseria chipara, somia abana baito arende na abana baito aba ba boda boda. Ekero bono twanyorire na amang'ana aya gachiete akeba, agatweba bokaka iga, abana baito ba boda boda bagocha kobwatwa, abwo na gosiba edivai eye rende abarisia batabwenereti gosiba, tokarora oboebi amaenderero. Naki eki bono nkomotebia na omweshimiwa Steve Mogaka nakoire amatuko atato konya abana aba, otabakonyeti endugu yane nakoire eirani, Gati amatuko aya atato bono embura ngochia ere gotwa, na embura eye nenene, egochia gokoimokia buna engaki ya Noa. Rende abanto baito, rosia chipara na komenta nabwo, somia abana okoa chibursary bire amageni amapendereo. Igo ndache gotebia abanto baito ba West Mugirango na echi nachio chingaki chiaito chia bene. Togochia gokwera bono getii korigia egento eke gochia gokonya abanto baito. Torwane esegi maiga ma, tieria amatimo, ntobe tayari kobaretera obogambi boria bogochia gochenchia amagima ya abanto, yogochia korosia chipara, yogochia koana abana baito chibasari basome, bogoika abanto ang'e, obogambi obwororo bwa gokwana na abanto. Ogoakisha abana buna abaito ba boda boda bakominyokigwa, mbari kominyokigwa. Ng'isa koba omochumba o West Mugirango nigo gotebi abana boda boda bonsi naende nimbatarere bonsi, tagokuna nonya noyomo onye kinde moyo. Chichoo, amache, binto bitano kobeka. Angosaba ng'a kwende korwa moiso onde amang'ana aya nari achagete, Steve araire. Onde oramonyore amotebie ng'a kwende amatuko abutokire 2027 yaikire, omosimiwa tobwate na ekabira oyo, oyo oyo ngoeta arenge onyore tokorera, buna atobwatisire iga, tomomanyi, buna atobwatisire iga kwende oyo nere omo omonto ekabira oyo nere toratake tenga buna togochora omonto oichorere tagotokorera ebinto biria togotaka. Amatuta epaara njaroseti korekana kiore, Steve achete agatong'aina ng'a bwende ng'omocontract atomete gocha ororo ng'a tamanyeti naki akorete bwende, nere ore korigia omocontract tari intwe tware korigia, agatong'aina amatanga ng'a bwende nache arosie epaara eyio ero erosie boronge epaara eyio nekirete, naigwa abamura bagoteba nkogenda bare maandamano ang'e gochii tarehe moja iga. Igoro y'epaara eye, paara ntobwate oboraai bore obobe, kwende Steve okora ng'a anyorete kwende akagete ng'a nkebiri goka are kogamba onyorire ekaunti kwende yarenge entambe.